Nyang lôn tuan muliakan banmandum gurée-gurée kamoe nyang na dalam masjid nyang sangat mulia dan meugah nyoe. Nyang kamoe muliakan aduen kamoe, ureuëng syik kamoe, Teungku Haji Memet beserta keluarga, dan imam rawatib, serta segenap para pengurus, pemberi dukungan dan motivasi untuk lebih hidupnya nilai-nilai ibadah di dalam rumoh Allah nyang sangat geutanyoe cintai. Nyang kamoe hormati bandum ayah bunda, kakak-kakak, abang sekalian, sidang jamaah salat Maghrib secara berjamaah, dan dalam detik ini kita masih diberikan oleh Allah dalam keadaan beriktikaf lillahi ta'ala, sambil menunggu kita isikan waktu yang ada dengan mempelajari, mendengarkan sesuatu hal yang mungkin setelah kita mendengar akan ada perubahan, walau tidak pada masa sekarang, tetapi mungkin tidak mustahil di saat Allah mengizinkan kita bisa berubah di kemudian hari, sambil menunggu datangnya waktu Isya. Maka nibak malam nyoe, alhamdulillah, dengan takdir, maunah, rahmat, dan maghfirah yang selalu Allah Ta'ala berikan kepada hamba-hamba yang masih diberikan oleh Allah Ta'ala kasih sayang, maka hamba itu akan sangat mudah untuk hadir pada kegiatan yang itu kegiatan nampak nilai kebajikan secara kasat mata, tetapi benar adanya tidaknya itu kebaikan tergantung itu hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelas, geutanyoe sedang berusaha, kita sedang berjalan, kita sedang mempersiapkan bekal. Sebagaimana dalam Al-Quran, Allah Ta'ala selalu memerintahkan, mengajak, dan terus memberi perintah, diikuti dengan adanya larangan dari Allah bagi hamba-hamba yang taklif, yang mukallaf, yang beriman. Maka orang-orang yang benar-benar memperhatikan terhadap pentingnya nilai-nilai iman, orang itu akan selalu bisa hadir untuk memperbaiki diri selama berada di dunia ini, karena apa pun yang kita miliki sekarang tidak akan pernah berarti kalau memang Rabbil Izzati tidak meridai kepada itu hamba. Dalam Al-Quran, di antara lain, Allah Ta'ala neuwahyukan melalui Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang neupeutreun wahyu nyan oleh Jibril, itu adalah ilmu yang langsung neuberikan oleh Allah sebagai peradaban bagi umat manusia nyang na dalam dunia. Antara lain Allah Ta'ala neupeugah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Wahai manusia, ingatkah dikau, kamu datang dari mana, asal kejadianmu dari apa, dan kamu sedang berada di mana, dan kamu hendak ke mana, dan nanti kamu akan berada di mana. Wallah, kata Allah. Allah bersumpah dengan namanya. Ini berarti penting dan sangat penting. Jareueng-jareueng teungku tateumé dalam Al-Quran, Allah mendatangkan kalimat awal mula Allah Ta'ala mendatangkan kalimat wahyu dengan lafaz sumpah. Wallah, demi Allah, "Akulah Tuhanmu," kata Allah. "Uzkur ya ibna Adam." Jadi, neutakdirkan kalimat nyan, "Ingat olehmu, wahai anak cucu Adam, ingat olehmu, wahai manusia, Akulah Tuhanmu, akhrajakum, yang mengeluarkan kamu daripada rahim bundamu. Engkau berada di alam rahim, setelah itu Aku keluarkan kamu ke alam dunia." Mutlak buet Lôn, neupeugah lé Allah. Lôn nyang mé gata u dunia. Setelah bermacam-macam perjanjian antara dirimu dengan Daku, di saat engkau masih berada di alam rahim. Tanyoe Teungku ka lheueh tameujanji mandum sigohlom tajak keunoe, maka bék tuwoe. Tujuan taduek-duek lagée nyoe dalam majlis, dalam majlis ilmu, supaya ada peringatan-peringatan. Yang pertama, memberi peringatan bagi yang mengingatkan, kalau seandainya Allah mengizinkan, akan ada peringatan cit kepada geutanyoe nyang tukang deungoe. "Uzkur," kata Allah, "selalu ingat olehmu akan janjimu denganku, wahai hamba. Fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin." Sesungguhnya engkau mengingatku. Peue teuma makna ingat Allah? Mengingat janji tanyoe dengan Allah, taingat janji Allah Taala keu geutanyoe. Janji geutanyoe kepada Allah, geutanyoe tajak keunoe tajak ibadat, kon untuk peubuet maksiat. Itu janji. Malaikat telah mencatat, selama kita berada dalam alam rahim, ada malaikat muwakil namanya. Malaikat yang selalu saja datang setiap saat, setiap detik geujak jeungeuk geutanyoe dalam rahim. Nyang watée nyan hana doktor, nyang watée nyan hana bidan, nyang watée nyan hana perawat. Kita berada di alam sana sendiri. Itu sebagai perbandingan nanti setelah kamu keluar daripada dunia ini, engkau akan berada di alam barzakh, persis sebagaimana engkau berada dalam alam rahim. Jadi udeb nyoe perbandingan. Kiban hi akhirat, lagée inoe lam donya. Kiban hi lagée lam donya, na sakét, na mangat, na kaya, na gasien, na nikmat, na bala. Na seunang, na susah, uroe kiamat pih lagée nyan. Kiban hi dalam kuburan, kiban bayangan geutanyoe dalam alam rahim. Nyan hana beda. Cuman beda tempat, kejadiannya persis. Geutanyoe dalam rahim udeb. Buktinya trok keunoe u donya tanyoe mantong na nyawa. Neubri keuseumpatan geutanyoe lé Allah. Detik-detik terakhir kita berada dalam alam rahim, kita langsung membuat perjanjian dengan Allah tanpa diwakili oleh malaikat. Peue teuma nyang geutanyoe peugah dengan Allah bak watée nyan? Waktu itu kita masih diizinkan untuk berbicara langsung dengan Allah. Nyang bék neutanyong bak lôn kiban cara tapeugah. Nyan ilôn payah kutanyong bak droe, droe kiban peugah droe nyan. Ha, sabab sama-sama hai teuh muphom deuh. Ka beda donya, ka beda kehidupan, ka beda alam deuh. Allah Taala neupeugah dan kejadian nyoe na dalam hadis Rasulullah. Nabi ka lheueh neupeugah, sesungguhnya manusia itu awal mulanya daripada setetes mani. Selanjutnya menjadi segumpal darah, segumpal daging, dan terus berlanjut hingga ditiupkan ruh, hingga kamu kembali kepada Allah. Setelah hadir ke dunia, dalam Al-Quran juga na, "Minha khalaqnakum." Dari hana geupeuna, artinya dari tanoh geupeuna tanyoe lé Allah. Dan dalam tanoh tanyoe akan tawoe, singoh uroe kiamat dari sinan cit tateubiet. Ka lheueh na mandum ata nyan. Cuman, syaitanlah yang sangat pandai memutarbalikkan fakta. Dalam kitab Majlisus Saniyah nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali tentang pengertian terjemahan hadis-hadis sahih. Meunyoe dalam kitab Arab na saboh kitab hadis nyang geuboh nan kitab Matan Arba'in. Di antara syarah Matan Arba'in kitab Majlis karangan Imam Al-Ghazali. Dan lé geutanyoe peureulée untuk tabaca ata ureuëng nyan. Karena dalam perintah Allah, "Wa'budullah, ittaqullah haqqa tuqatih." Orang yang takut kepada Allah adalah orang yang mengenal Allah. Orang yang mengenal Allah bukan orang sembarangan. "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang yö keu Allah ureuëng nyang na iéleumé. Apapun ilmu yang berkaitan dengan ilmu pengetahuan, keyakinan yang bahwa Allah Ta'ala itu ada dan Allah benar Tuhan yang telah menciptakan semuanya. Tanyoe nyoe ureuëng dudoe nyoe. Meunyoe keu ureuëng tuha aneuëk manyak lahé baroesa. Karena bahasa ureuëng jameun, "Hai, bék raya-raya that kamarit, awai lôn pajoh pisang ngon kah." Nyan bak ureuëng lawét nyoe hana peue tapeugah lé, sabab aneuk miet lawét nyoe hana lé pajoh pisang, ka ipajoh promina. Peue tapeugah pisang lom itu, oh, dan lé. Hah? Tapi meunyoe tingkat lahé teuh, thon-thon 80, 90, ataupun tanyoe ureuëng gampông, bék tapeugah ureuëng kota. Meunyoe teukeudi ureuëng gampông, antak ngon uroe nyoe mantong pajoh pisang. Neupeugah lé ureuëng nyan, "Hai nyak, udeb lam donya nyoe bék tajak beurangkaho, bék tapeugah haba beurangkari, bék kajak ho-ho nyang rôh kapajoh peue-peue nyang lôt. Geutanyoe aneuëk miet, makanan tanyoe bu payéh, bék tapajoh sie manok. Lagée umpama aneuëk tulo, makanan tulo padi, bék tajok cangguek huek maté." Nyoe keunyoe teukeujot-keujot ureuëng. Itanyoe mesti dalam segala sesuatu kita mesti berguru, beuna gurée kata. Leubeh-leubeh ngon masalah ibadat. Makanya dalam Islam, dalam agama Islam na aturan, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Dan inan nan treuk panyang masalah. Oh watée Nabi hana lé nyang kiban cara, i Nabi ka lheueh neupeugah, "Alaikum bisunnah, wa alaikum bisunnah khulafatur rasyidin." Meunyoe gata umat lôn deungoe dan peubuet lagée lôn peugah, lagée lôn peubuet, meunyoe hana lé droeneuh ya Rasulullah beuki, na sahabat lôn. Nyan ureuëng nyan nyang ngieng kalon buet lôn. Meunyoe teukeudi hana lé ureuëng nyan beuki ya Rasulullah, ada orang yang mereka ajari. Yang jelas, selama dunia belum kiamat, sampai deungon dajeue trok keunoe donya nyoe, dajeue jadeh ipeuduek iteubiet jak meureumpok deungon manusia nyang na dalam dunia nyoe, ét detik nyan mantong na gurée. Pajan hana lé gurée agama dalam dunia nyoe? Lheueh wafeuet Nabi Allah Musa, lheueh wafeuet Nabi Isa alaihissalam. Nyan barô hana lé gurée. Nyan barô ipeugah haba dabbah meunyoe dalam sejarah, dalam hadis Rasulillah. Maka, peureulée lé geutanyoe meunyoe dalam ilmu fiqah, silahkan. Ho nyang cocok geutanyoe, ho nyang mangat, ho nyang mudah. Karena Islam nyoe agama nyang luas. Pemahaman nyang na dalam Islam hana sempit. Tetapi lé geutanyoe beuna kaidah. Hanjeuet barang-barang gaho. Meunyoe deungon masalah ibadah syariat, nyan na ulama. Artinya na gurée, na mujtahid. Nyang ramé ureuëng ék, nyang ramé ureuëng teurimong, artinya mudah menurut ureuëng teurimong. Karena han saban teumandum. Yang bertahan sampai dengan hari ini empat mazhab. Mazhab kon peuet boh, meureutôh. Tapi ramé nyang gadôh dalam peredaran karena hana soe ikot, termasuk mazhab Ibnu Ruf'ah. Ibnu Ruf'ah beliau itu mujtahid. Geuijtihad hukum langsung bak Al-Quran. Mereka paham dan mengerti, ada kaedah, ada silsilah, ada rumus. Mandum pakon gadôh mazhab nyan. Dalam aturan ilmiah nyang gobnyan pelajari, watée meunikah nyoe salah saboh contoh brat. Dalam ampunan ni, ijtihad Ibnu Ruf'ah, di antara syarat meunikah beuna wali, beuna saksi. Ngat sah nikah beuna linto barô, beuna dara barô. Dan teumasok ngat sah nikah, beuna mahar, karena nyan juga sebahagian daripada sunnah. Teuma mahar, meunyoe dalam mazhab Syafi'i dan mazhab-mazhab nyang laén, mé méuh keu dara barô ateueh nama ka geukira beunda beuharga ka jeuet, ataupun putra nyang ilakée lé dara barô, hana meucéh méuh. Na dara barô inoe lam donya nyoe, geutanyoe taneuk meunikah, tatanyong bak dara barô. Putra jeulamé droe keuh, ilôn neubi aneuëk mamplam kulét sineuk nyang imuboh bak ujong ceubeueng. Nyan dikheun lé dara barô. Barô kutem meunikah ngon droeneuh, ilôn jeulamé lôn aneuëk mamplam kulét sineuk, tapi boh jih bak ujong ceubeueng. Ék tamé tanyoe nyan. Meunyoe ka tateurimong, ka taangkée, ka taakui, ikrar geupeugah, wajéb bayeue. Meuteun na ureuëng agam geukheun, "Lôn teurimong nikah si Pulan bin Pulin keu ulôn tuan deungon jeulamé 20 manyam méuh." Nyan meuhana trok 20 manyam, hanjeuet woe-woe ilée. Na geujok 15 manyam, 15 manyam treuk utang. Nyan watée geuwoe dara barô jeuet toe pintoe. Ho, ngku, golom glah. Dalam mazhab Ibnu Ruf'ah, barô jeuet keu jeulamé barô imat nikah, beuna jeulamé 40 miskal. 40 miskal nyan dubna, meunyoe tapeugét deungon ukoran nyang na uroe nyoe, leubeh kureueng 65 manyam. Neutem droeneuh. Barô na dara barô beuna méuh 65 manyam, nyan barô imat nikah. Barô asée tameunikah, ka tameungon ngon kuaba. Nyan hana cara. Lam sithon hana ureuëng meunikah, saboh hong. 65 manyam beuna méuh, soe keuneuk ikot ah? Jadi gadôh keudroe bacut-bacut. Meunan cit dalam masalah ilmu tauhid, ilmu akidah, meunan cit dalam ilmu tasawuf. Hanjeuet langsong geutanyoe tajak ngieng keudroe dalam Quran, tajak ngieng keudroe dalam hadis. Nyoe contoh logika, geutanyoe sakét teuk. Peue sakét? Sakét jantong, beutôi. Di saat geutanyoe sakét, tanyoe peureulée puléh, tanyoe peureulée ubat. Nyan óh watée sakét ho tajak. Peue tajak bloe buku keudoktoran? Tabaca, talôb siôn-ôn, na muphom mata ituléh nyan. Ituléh inan Panadol, Miconazol. Peue tra nyan prokol ndreuk. Geutanyoe sakét jantong, tajak jép Mixagrip, meutamah bagah meuninggai teuh. Karena kon nyan ubat. Di saat tanyoe sakét, rumus cara peuubat kon jak bloe buku keudoktoran. Meunyo tabloe buku talôb tabaca nyan lheueh talôb ka tan tateuoh baca, tateuoh baca, tan tateuoh muphom, sakét brat laju-laju. Nyang beutôi bagi nyang ka tapeubuet-peubuet lawét nyoe. Kon jak bloe buku, jak ngieng keudroe putra-putra jeuneh ubat. Teuntée saja tajak bak dokto ahli tajak musyawarah. Nyoe ilôn sakét lôn. Sakét lôn meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, neubi ubat bacut. Meunyoe teukeudi tajak bak dukon, hai bi jak bak dokto. Pakon? Iji neuk plah-plah boh kruet keudroe. Keuneuk teut-teut keumuliaan keudroe geuh nyan. Ha, nyoe meunyoe tajak bak dukon salah dokto. Hai bi jak bak dokto. Hana beutôi nyang ipeungeut. Kimia nyang meuninggai teuh. Nyang meunan geupeugah lé ureuëng nyan. Tapi óh watée trok tanyoe bak dokto, hana geujok buku. Ban tapeugah, "Droe peue sakét neuh?" "Lôn sakét meunoe, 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 meunoe." Nyoe pat buku ci mita ubat keudroe. Nyan meunyo na dokto model nyan pih atau peunama keu nyan. Ha, han cocok, han logika. Meunan cit lé geutanyoe bék langsong tacok huköm bak Quran, kon reutak tanyoe nyang han muphom teuh. Maka dalam hal nyan Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, "Akhrajakum min butuni ummahatikum." Akulah yang mengeluarkan kamu ke dunia. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Lôn bi keu gata manusia na mata, na punyueng, na até, supaya gata ngat taseumike putra nyang berfaedah, nyang berguna bagi gata, nyang bék mudarat gata masa dalam dunia dengan ilmu pengetahuan yang ada melalui Rasulillah yang telah diturunkan oleh Jibril dan pemahaman-pemahaman yang aku berikan langsung kepada Muhammad. La'allakum tasykurun. Semoga gata manusia menjadi hamba yang bertakwa, semoga gata menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah. Udeb lam donya nyoe teumpo hana treb. Siat. Sigoe kleb mata ka gadôh tanyoe dalam dunia nyoe. Watée tanyoe ka trok teukeunoe, makanan tanyoe berbeda. Watée dalam rahim mak, makanan tanyoe darah. Watée trok dalam alam barzakh, makanan geutanyoe kon lé darah. Makanan geutanyoe kon lé bu, kon lé kuah, kon lé ié lagée tajieb uroe nyoe, tapi makanan geutanyoe adalah pahala. Hasil daripada ibadah, baik nyang tamita keudroe ataupun nyang ibi lé gob, nyang dihadiah lé ureuëng-ureuëng Islam, nyang dijok lé aneuk teuh. Ata nyan berlaku. Sama lagée taéh dalam kandongan mak, nyang tapajoh geutanyoe kon bu, tapi hasil nyang diolah lé maédah mak tanyoe, na geupajoh bu, geupajoh nyoe, geupajoh jih, jeuet keu darah. Darah itulah yang menjadi makanan geutanyoe. Watée nyan geutanyoe tameujanji deungon Allah, ka trok geutanyoe tajak keunoe dunia nyoe, ka taneuk jak, neukheun lé Allah, "Hai manusia, nyoe ka ci jaweueb beutôi," geupeugah. "Bék singoh salah lôn." Karena geutanyoe tatanyong sabe bak Allah, "Ya Allah, pajan lahé lôn u donya? Ya Allah, han ék lé lôn éh inoe, ya Allah. Pakon han ék ka éh lé inan, ka éh aju ilée, han ék lé, ya Allah, inoe lam donya, inoe intan nyoe makanan-makanan thot. Lôn, ya Allah Taala, ka han ék lé lôn duek inoe, neupeuteubiet lôn keudeh u donya, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Hai hamba, kapreh ilée siat, kapike-pike ilée peue kajak peue bék." "Pakon meunan neupeugah, ya Allah? Meunyoe katanyong bak lôn peue kajak peue bék, meunyoe saran lôn keu gata manusia bék tajak." "Pakon, ya Allah?" "Takot gata hana seulamat." "Ya Allah, neubi jak lôn siat mantong." "Peubuet kajak keudeh?" "Lôn keuneuk jak ibadat, ya Allah." Nyan jawaban tanyoe beuh. Walaupun trok keunoe hana taibadat. Pat neupeugah nyan? Dalam kitab. Mai kitab nyan soe peugah? Ulama. Ma ulama nyan pat geuteupeue? Nyan hana geuteupeue, hana geukheun ulama. Nyan hana geuteupeue, hana geukheun gobnyan alim. Karena ka lheueh geubaca mandum, ka lheueh geukalon hadis, ka lheueh geukalon ayat, dan ka lheueh geujak mita makrifat. Soe nyang geubri rahmat lé Allah Taala meureumpok iéleumé nyan. Neukheun lé Allah, "Han ék ka ibadat bagi?" "Ék, ya Allah." "Takot-takot trok keudeh u donya, kon darah kapajoh, kôb kapajoh bangke bagi?" "Han, ya Allah. Lôn han lôn peubuet maksiet." Tameudawa tanyoe ngon Allah. "Hai, bék kajak. Ka éh inoe jih mantong." "Ya Allah, han ék lôn éh lé, ka treb that nyoe. Neusayang keu lôn, ya Allah, irhamuni. Neusayang keu lôn, ya Allah. Akhrijni, neupeuteubiet lôn, ya Allah. Sesungguhnya lôn akan lôn ibadat." Nyang beutôi kapeugah, "Wallah, demi Allah lôn, demi Droen, ya Allah, lôn ibadat." "Han kapeubuet maksiet?" "Han." "Beutôi kapeugah?" "Beutôi." Geujaweueb lé Allah, "Ka iem keudeh, han ék kudeungoe lôn haba modern nyan." "Pakon, ya Allah Taala, han ék neudeungoe haba lôn? Meunyoe kapeugah kajak u donya kajak ibadat, hana ék lôn deungoe," geupeugah lé Allah. "Pakon han ék deungoe, ya Allah?" "Nyan lagée kapeugah ikah awai peugah ima keuh. Maka meunan sipeugah." Kan cukup sakét kan? Nyoe beumunyum, beumunyum. Mak kah, yah kah meunan sipeugah bak lôn. Ijak ibadat, han ék peubuet maksiet. Na kateupeue kah buet ma keu lam donya? Hana, ya Allah. Beungoh iteubiet, ipeubuet desya, ibleuet mata uroe ilawan lôn, ilôb mata uroe mantong ilawan lôn. Tajaweueb lé geutanyoe, nyan mak lôn. Lôn han meunan, ya Allah. Boh jak. Nyoe kan ka trok tanyoe keunoe. Watée ka trok geutanyoe keunoe, geubi peuringatan bak geutanyoe lé Imam Al-Ghazali. Di antara naseuhat-naseuhat nyang jeuet tapeutik lé geutanyoe seulama udeb dalam dunia nyoe. Seumoga Allah Taala beuneubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk beurtaubat. Nyang bék susah teukahan geupeutaubat, geupeutaubat lé Allah. Kalau kita benar-benar ingin bertaubat, insya Allah, Allah Taala akan membuka pintu taubat. Allah Taala neukheun, Allah Taala neupeugah, "Wallah, Lôn kheueh Allah. Huwallah. Lôn nyoe Allah. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Lôn Tuhan gata, hai manusia, Akulah yang menciptakan kehidupan, Aku pula yang menciptakan kematian. Huwallah khalaqal mauta wal hayata. Lôn nyang peuna udeb dan Lôn nyang peuna maté. Nyan meunyoe teukeudi tanyoe gét tasimak ataupun na taseumike ka, na sesuatu nyang beda. Artinya na nyang mubalek sang até tabaca, na nyang mubalek até geupeugah. Huwallahu khalaqal mauta wal hayata. Dianya Allah yang menciptakan kematian. Wal hayata, dan Allah pula yang menciptakan, nyang jadi persoalan pakon awai geuseubut maté, dudoe geuseubut udeb. Nak meudeh, meunoe cara geukheun. Nyoe kan protes, bukan kan nak balek. Ha. Huwallahu khalaqal hayata wal mauta. Allah yang menciptakan kehidupan dan Allah pula yang menciptakan. Karena kejadian yang terjadi bak geutanyoe, awai udeb dudoe maté. Kejadian watée geupeugah, "Lôn nyang peuna maté dan Lôn nyang peuna udeb." Pakon meunan cara geukheun? Nyan payah takalon ayat laén. Nyang keujeuet hana soe keuneuk jaweueb Al-Qur'an keucuali nyang bisa menjawab Al-Qur'an, Al-Qur'an. Al-Qur'an nyan han ék tacangkau lé geutanyoe. Ayat Al-Qur'an nyan terus berdampingan, terus memberi jawaban. Dari ayat ke ayat nyan saling keterikatan. Meunan cit hadis Rasulillah saling mendukung. Dari satu masalah dengan masalah yang sedang dibicarakan. Neupeugah lé Allah Taala, di antara jawaban yang berkaitan dengan ata nyan, peue tugaih geutanyoe dalam dunia, "Udkhuluha ila silmi kaffah." Kalau kamu telah hidup, kamu mendapatkan Islam, kamu, aku berikan kesempatan untuk beriman, tugasmu, wahai orang Islam, tugasmu, wahai orang beriman, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Putra makna udkhulu. Amalkan Islam secara sempurna, sejauh kamu mampu mengamalkannya. Yang jangan kamu mencari-cari alasan supaya kamu bisa meninggalkan apa yang diperintahkan dalam agama. Han geubi geutanyoe mita alasan. Mita alasan meunoe, mita alasan meudeh, kubeu droe meunoe, kubeu droe meudeh. Nyan han jeuet. Meunyoe tanyoe ureuëng meuiman, tugaih geutanyoe peusempurna Islam. Nyang peureulée tagaris bawahi lé bacut, dubnoe treb ka taudeb dalam dunia. Untuk singoh gohlom teuntée na jaminan udeb, ét malam nyoe geutanyoe mantong udeb, keu siat treuk kadang geutanyoe meuninggai. Andai kata meuninggai geutanyoe siat treuk, andai kata geutanyoe tawoe bak Allah, lagée ureuëng-ureuëng nyang ka woe, lagée ureuëng-ureuëng nyang ka geuriwang u alam baka. Sejauh manakah engkau memahami Islam sekarang? Ka abéh geutanyoe taamalkan peurintah Allah? Meunyoe gohlom abéh, Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék ilée maté keubeuh, hareuem maté ka duek dalam alam barzakh, hareuem maté kajak éh dalam liang lahat, bék ilée kajak duek dalam poh jeurat. Meunyoe droe keuh gohlom sempurna Islam. Berarti tanyoe woe, woe lam azeueb, kon woe dalam rahmat. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan mati kecuali engkau sudah memastikan, sudah engkau pastikan dirimu itu benar mati dalam Islam. Kiban cara teuma ngat maté dalam Islam, bék talawan agama, laén na cara. Kiban cara teuma ngat maté dalam Islam, mandum tanyoe peureulée maté dalam Islam. Kiban hi maté dalam Islam, kon maté lam nanggroe Islam, ngku. Maté geutanyoe, meunyoe maté lam nanggroe Islam, kau soe maté Aceh berarti. Syeuruga mandum, nyan jeuet. Peunaruh roh tanyoe teuroyong nyan. Nyan roh tanyoe teuroyong, ho, nam tajok seumén dua boh sak nyan bihong. Hana roh tanyoe. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kalau kamu kepingin mati dalam Islam, tugas geutanyoe, Teungku, tasempurnakan iman. Dan jangan kita berbuat sesuatu yang dapat mengganggu Islam. Nyoe kunci. Kiban hi lé nyang mengganggu Islam, peubuet desya, peubuet maksiat. Tapeubuet buet nyang hana galak Allah, nyan mandum buet nyan pakat reuloh Islam. Hana taseumayang. Walaupun tateupeue watée seumayang nyan peurintah Allah, tapeutuwoe-tuwoe droe teuh. Hana watée meunoe, hana watée meudéh, le lah alasan geutanyoe. Allah neupeugah bak geutanyoe, "Keupeue lôn peuna maté, lôn peuna udeb? Pakon lôn kheun maté, dudoe lôn kheun udeb? Kamu tidak akan pernah hidup hingga dengan sekarang, kalau seandainya Islam itu belum bisa engkau hidupkan selama engkau berada dalam dunia." Peue arti tanyoe taudeb dalam dunia, meunyoe deungon keuhadiran geutanyoe dalam dunia han meutamah udeb Islam? Meunyoe ngon trok geutanyoe meuganggu Islam, malam nyoe laju, Teungku, meudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe ngon udeb lôn dalam dunia nyoe reuloh agama Droeneuh, inoe laju neupeumaté lôn, ya Allah. Nyang lôn lakée beuneupeuamphon desya, beuneuridha." Keupeue udeb lam donya meuganggu agama Allah? Bahkan dalam kitab-kitab doa-doa ureuëng awai-awai, doa ureuëng saleh-saleh nan teungoh geumeudoa. Keudroe geumeunan geumeudoa, keu aneuëk geumeunan geumeudoa. "Ya Allah, meunyoe udeb lôn dalam dunia na manfaat keu agama Droeneuh, meunyoe udeb lôn dalam dunia nyoe na manfaat keu agama Droeneuh, seulamat lôn donya dan akhirat, göt dalam iéleumé Droeneuh, neupeuudeb lôn, ya Allah. Teukeudi meunyoe ngon na lôn dalam donya, reuloh agama Droeneuh, hana göt udeb lôn dalam iéleumé Droeneuh, neupeumaté lôn inoe laju, ya Allah." Itu nyang tajieng mana? Han ku. Aku antif lam gujarat. Anak tahu danau. Nyai ureuëng jameun até na aneuëk meunan teupeu kheun. Nyang begitu lahé bayi, padahai barô geumat aneuëk geucukup sayang keu aneuëk. Ngon ie mata geumeudoa, "Ya Allah, aku terima titipan-Mu. Ya Allah, Droeneuh ka neukeubah amanah bak lôn. Aneuëk lôn, tapi hamba Droeneuh. Neubi kuasa keu lôn untuk lôn jaga jih, ya Allah. Dan lôn akui di hadapan Droeneuh, ya Allah, teukeudi ngon trok aneuëk bak lôn, meunyoe teukeudi ngon na jih sajan lôn reuloh hubungan lôn ngon Droeneuh, ya Allah, teukeudi meunyoe na jih sajan lôn tuwoe lôn keu Droeneuh, meunyoe ngon trok jih reuloh agama Droeneuh, inoe neucok pulang, ya Allah. Tapi meunyoe aneuëk nyang neujok bak lôn na manfaat keu agama Droeneuh, teutolong agama Droeneuh, han meuilanya lôn, han meuilanya jih, baik di dunia dan akhirat, panjangkan usianya, jagalah dia, ya Allah, beri kemudahan kepadanya." Pakon geumeudoa meunan? Na ayat Quran rupa jih, Teungku. "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Dan na ayat nyang laén, "Inna auladakum wa azwajakum wa amwalakum aduwwal lakum fahzurhum." "Inna auladakum wa azwajakum fitnatun alaikum." Kan le ayat modern-modern nyan. Rupanya bahaya tu. Ngon ramé aneuëk, le harta, ramé syara, gohlom teuntée geutanyoe hayeue. Meunyoe ngon na nyan reuloh geutanyoe, göt bék na. Sabab tujuan geutanyoe udeb lam donya nyoe untuk tapreh ridha Allah. Contoh, keunan tanyoe lheueh tameuratéb, lheueh takheun la ilaha illallah. Bak ujong daripada la ilaha illallah, geutanyoe takheun, "Ilahi anta maqsudi." Jeuet na tanyong kah? Jeuet Tuhan, kamu nyan hana peugah aju. Ku tak thom-thom mak. Biasa Teungku Imum na geukheun nyan. Dan kan bak Teungku Imum geukheun nyan bak mandum-mandum. Soe-soe nyang meuratéb geuyue kheun ata nyan bak ujong, nyan doa. "Ilahi anta maqsudi." Putra tujuan tameuratéb bunoe kon 100 geu, 200 geu, 300 geu, 500 geu, 1000 geu, 100.000 geu, meuribée-ribée geu. Keupeue tujuan geuyue ulang-ulang kalimat zikir nyan? Supaya kita bisa memahami apa sebenarnya yang terkandung dalam kalimat la ilaha illallah. Luwah that makna ini. Hana jadeh na langét, hana jadeh na bumoe. Hana jadeh na geutanyoe, hana jadeh na asoe alam nyoe. Hana jadeh na syeuruga, hana jadeh na neuraka. Hana jadeh na Nabi Adam sampai trok bak Nabi Muhammad. Hana jadeh neupeuna sapeue lé Allah, keucuali dumpeue nyang kana-kana nyoe terjamin dengan kalimat, "La ilaha illallah." Nyang biet na Allah, nyang laén ata geupeuna lé Allah Taala mandum. Meunyo hana geupeuna sapeue tan. Teumasok tanyoe. Nyan meunyo tapeugah panyang ilée jih tanyoe. Mah teurimpa peugah mandum ilée watée ka abéh. Jadi, takheun lé geutanyoe, "Ilahi anta maksudi." Ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Peubuet geutanyoe dalam donya nyoe. Engkau tujuanku, ya Allah. Engkaulah tujuan hidupku. Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi. Lôn duek lam donya nyoe, ya Allah. Ipi crok sagoe nyoe, ipi crok sagoe jéh, inoe tan mangat, idéh tan mangat. Udeb lôn susah, aloh alah, bahkan lôn teraniaya, ya Allah. Tapi aku siap menerima semuanya. Nan tukon, ya Allah Taala, hana lôn jak taho. Lôn duek hana lôn protes, walaupun lôn gasien hana lôn treun dalam buet hareuem, walaupun lôn dianiaya hana lôn balah, ya Allah. Nan teupeue kupreh, ya Allah. Peue teuma kapreh kah lam donya nyan geutanyoe lé Allah. Sapeue keutan? Wa ridhaka matlubi, aku sedang mencari ridha-Mu, ya Allah. Pajan-pajan Droen, ya Allah, ka neuridha keu lôn. Pajan-pajan Droen, ya Allah, ka neutueng lôn. Neucabot nyawöng lôn, ya Allah. Lagée nyoe teungku yong doa geutanyoe kan, kan tajak mita ridha ureuëng. Peue teuma ridha manusia keu geutanyoe? Syeuruga tan bak jih, neuraka pih han. Sapeue tan. Semuanya milik Allah. Ilahi anta maksudi. Wahai Tuhanku, Engkau adalah tujuanku. Lôn jak lam donya nyoe, ya Allah, kon kujak seutôt ata hana. Karena nyang na lam donya nyoe tok Droen, ya Allah. Engkau adalah yang ada, yang selain semuanya tiada. Karena ka lheueh neupeugah lé Droen, ya Allah, "Kullu syai'in halikun illa wajha." Semuanya akan binasa. Aku juga akan tiada. Yang tertinggal hanya diri-Mu, ya Allah. Lôn jak keunoe, ya Allah, teumasok kujak lam seumeujid nyoe, ya Allah. Lôn jak seutôt pat Droen, ya Allah. Sesungguhnya Allah Taala itu ada. Pat Allah Taala? Allah Taala ada. Yang bisa merasakan itu iman. Nyang ka jiah jeuet-jeuet ngon ileumèe nyan. Iblih paleng sakét até keu ureuëng jak beuet. Nyoe keuh ka tabeuet geutanyoe. Ka taék-ék beuet. Tajak bak majlis nyoe siat, tajak bak majlis jéh siat. Na neuteupeue dianggap tanyoe lé Iblih até tajak beuet. Siapa yang telah siap untuk mencari ilmu, maka pada hari itu pula engkau telah menyiapkan peperangan dengan syaitan. Nyoe tanyoe ka tajak beuet. Nan teupeue kheun lé Iblih, "Peue kah ka kalawan lôn? Kabileueng teuntra kah ngat kubileueng teuntra lôn?" Tabeucok geutanyoe, tabeudôh, tajak beuet, tabuka kitab. Nyan meunyo ka tabuka kitab, ka tatarék peudeueng, ka tamat panah. Ipeugah lé Iblih, "Gohlom na ureuëng nyang meunang óh watée ilawan lôn, keucuali kah ka geupeuaman lé Allah." Meunyoe droe keuh ka kajak beuet, beureuti kah ka kapeugét prang ngon lôn. Iblih nyang bri itam ureuëng hai bi jak beuet, kon hai bi seumayang bu. Na ureuëng geutem seumayang, trok keunoe seumeujid, lheueh seumayang geucok silop gob, oh, geujak meunoe ho cit. Na ureuëng geujak u seumeujid gak seumayang jamaah, nyang kobé buet kon gak seumayang jamaah, gak seutôt ureuëng peuplueng peurumoh geuh nyan na lam seumeujid nyan. Gak seutôt ureuëng mutang bak geuh nyan. Macam-macam tujuan ureuëng. Gohlom teuntée, tapi meunyoe ureuëng jak beuet, nyoe ka teuntée peugét prang ngon Iblih. Geupeugah dalam kitab Talbisul Iblis, yang pertama, iblis melakukan kejahatan kepada anak Adam, dia menjauhkan anak Adam itu daripada ilmu agama. Kenapa? Kalau kita telah jauh dengan ilmu agama, berarti kita akan berada dalam kegelapan. Kalau kita sudah berada dalam kegelapan, akan sangat mudah bagi syaitan menjebak kita untuk masuk dalam neraka. Cukup ya Iblih keu ureuëng jak beuet. Sabab teuka tajak beuet nyan han tapatéh lé ata jih. Paleng kureueng adak tapatéh karena pertimbangan. Peue kupeubuet peue bék. Barokon tanyoe pakat gob. Tanyoe peutaba tanyan keu gob. Nyoe uroe nyoe ka taseumike-seumike. Alhamdulillah, dikana harapan bacut. Wa ridhaka matlubi, tanyoe tapreh ridha Allah. Iblih han ibi ridha Allah Taala keu geutanyoe, diilah daya bubek meurumpok. Óh lheueh nyan doa tanyoe selanjutnya peue? "A'tini mahabbataka." Neubi keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh. Geutanyoe bèk talakèe nyang galak geutanyoe, kok karun terus. Nyan dumpeue meunan. Ya Allah, neubri keu lôn nyang galak Droeneuh, bèk neujok nyang galak lôn, hai kutanggong jaweueb. Meunyoe galak Allah Taala geubri keu geutanyoe, teukeudi geutanyoe hana galak teuh, Allah Taala ridha geuh. Le teungku, keujadian dalam dunia nyoe, "A'tini mahabbataka," até geumeudoa ka lagèe nyan. Geulakèe gobnyan nyang galak droe geuh. Óh watèe trok bak gobnyan meuhai teuh geupeutimang. "Wa ma'rifatak," neubi keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh, dan beuneubi keu lôn, ya Allah, deungon ata nyang neubi nyan lôn beuleubeh kuturi Droeneuh. Meunyoe lheueh geubri lé Allah Taala keu geutanyoe, lheueh na ata nyan bak geutanyoe, hana taturi Allah, keupeue teuma? Lagèe ureueng sigohlom geumeukawen teungoh muda geuh, baik ureueng inong dan ureueng agam, teungoh dara-dara geuh na geujak seumayang jamaah, teungoh muda-muda na geujak bak majlis taklim. Óh watèe ka lheueh geumeukawen, sapeue tan na lé. Nyan salah lakèe nyoe. Talakèe peurumoh nyang galak geutanyoe, dudoe meupasoe di tanyoe lé jakrong jih. Ubé raya masalah. "A'tini mahabbataka," meunyoe gèt neubri, ya Allah. Meunyoe gèt bak Droeneuh neubri keu lôn. Dan meunyoe ka neujok, ya Allah Taala, bèk neujok nyang barangkali. Neubri sesuatu keu lôn nyang deungon sesuatu nyan lôn beukuturi Droeneuh. Gasien jeuet, kaya jeuet. Meunyoe lôn turi Droeneuh deungon neubi gasien, gèt gasien, ya Allah. Meunyoe neubi lé Droeneuh ngon kaya, meunyoe teukeudi ngon kaya lôn, lôn turi Droeneuh, neupeukaya lôn, ya Allah. Teukeudi meunyoe ngon papa lôn, lôn turi Droeneuh, papa pih jeuet. Nyang peunteng, ya Allah, lôn beuleubeh kuturi Droeneuh. Neukheun lé Imam Ghazali bak geutanyoe, "Wahai hamba Allah, annal ibadata samaratul ilmi." Tujuan geutanyoe jak lam donya nyoe teungku jak ibadat. Sampai pajan taibadat? Beribadat kepada Allah. Nyang geukheun ibadat nyan peue lé? Meunyoe bahasa singkat tapeugah, nyang geukheun deungon ibadat sesuatu nyang na bak geutanyoe, óh watèe ka trok ata nyan bak geutanyoe, baik harta, teunaga, perkataan, sifat, perbuatan, apapun itu. Sabab geukheun ibadat kon sujud, kon seumayang tok, kon puasa mantong, kon jak haji mantong, kon meuseudeukah, kon jakeuet, kon nyan teungku, kon intang nyan nilai ibadat. Ibadat pada semua pergerakan yang pada pergerakan itu, pada perbuatan itu tidak nampak nilai kita melakukan yang tidak disukai oleh Allah, nyan nyang geukheun ibadat. Barang kapeue jeuet. Tanyoe ureueng meukat. Tameukat beujeuet keu ibadat. Tahareukat dalam donya nyoe kon keu donya, tapi tahareukat dalam donya nyoe untuk akhirat. Kiban cara tameukat? Bèk teujadi ghurur bagi ureueng laén. Bèk menyakiti ureueng laén. Geutanyoe ureueng meutanaman, tanaman geutanyoe bèk meuganggu ureueng laén. Kiban meuganggu ureueng laén, contoh, nyoe lampôh tanyoe. Ha. Nyoe lampôh tanyoe, blah noe lampôh gob. Nyoe bak kayèe tanyoe, tapula bak mamplam sibak. Meunyoe bak mamplam nyang tanyoe pula, nyoe tanyoe, nyoe bak mamplam tanyoe. Meunyoe teukeudi lagèe nyoe idong, nyoe cabeueng mantong lam lampôh droe teuh. Tapi meunyoe ka iputa cabeueng keunoe, nyoe ka iceumeucue jih. Meunyoe cabeueng bak mamplam tanyoe ka dalam lampôh gob, nyoe pat pageue, nyoe lampôh gob. Cabeueng kayèe geutanyoe ka lam lampôh gob. Nyoe miyueb ateueh meuganggu. Meunyoe teudong huköm Islam, nyoe bak kayèe nyoe pih mahkamah. Meunyoe ituntut lé po blah deh. Dan bak kayèe geutanyoe nyoe ka dihareukat deungon hareuta gob. Hasil jih keu geutanyoe, iji ceumeucue. Putra icue, icue ie lam lampôh gob. Kiban icue ie lam lampôh gob, ilôn kupula lam lampôh droe ku. Beutôi tapula lam lampôh droe, tapi cabeueng lam lampôh gob. Peue meudaleh teuma teucabeueng lam lampôh gob? Han ijak cabeueng meunyoe hana ijak ukeue, han patéh cikueh. Oh, ragu na talôn peugah, nak tanyong lé bak awak peurtanian, pat iyue boh baja bak kayèe. Ka bak ujong cabeueng iyue boh bah. Nyoe inoe cabeueng kayèe nyoe ho ka. Nyan cara boh baja teungku inoe. Bèk bak peureudèe, ya. Inoe yue kueh, inoe yue boh, yue ngieng nyan cabeueng nyang paleng ujong dan teuh inan boh baja. Sama dengan nyoe ho ka ukeue. Dan bak kayèe geutanyoe nyoe reului, reului lampôh gob, gadôh zat nyang na bak tanoh gob. Payah bayeue sewa. Trok keunan gatu dalam Islam. Oh, hana tateupat duek. Bèk duek. Jak-jak ju. Jadi, nyoe, tanyoe kan tabeuet galak. Nyang jeuet keu masalah, oh, watèe lheueh tabeuet lé geutanyoe, watèe teubiet huköm ka beu-o teuk. Dudoe ka protes huköm, ka hana paih ureueng peugah. Ka geupeugah di teungku nyan phon tanyong meunan. Kiban lé nyang beutôi. Nyoe lagèe keujadian, teulapeh weueh dah teungku, ha? Ureueng nyan ureueng geutanyong-tanyong, kiban ilèe huköm teuntang masalah suasana-suasana lagèe nyoe. Peue jeuet peue han, ngon ubat-ubat nyang suntik-suntik lagèe nyoe. Pakon ilèe ulama geuiem, pakon han geupeugah haba ju keudeh, na meudeh kan geubri huköm keu geutanyoe ureueng awam. Ka meunan haba tanyoe. Ha, nyang huköm droe pakriban, meunyoe jeuet lam huköm, ngat tatheun ju keudeh mandum. Meunyoe teukeudi han jeuet bak huköm, nyan pih ngat tapeugah nyang bahwa tanyan han jeuet. Hana soe jaweueb-jaweueb. Pakon gohlom trok watèe jaweueb. Dudoe ka neujaweueb. Ka lheueh neupareksa, neukalon meunoe, neukalon meudeh, neubuka kitab nyoe, neubuka kitab jih. Geumusyawarah deungon ureueng nyoe, geumusyawarah ngon ureueng jih. Ka geupeugah jeuet. Putra geutanyong, putra geukheun lé ureueng nyang tanyong meunoe, nyang tukang kheun, peue geuiem lé teungku-teungku duek. Iya abu-abu peue geuiem, peugah geubri huköm. Watèe ka geupeugah, jeuet. Putra geukheun lé ureueng nyang mita huköm meunoe, sang teungku nyan na pajoh. Meuleumpah bèrèh. Kok sakét até teuh. Nyan bak jak tanyong huköm bak geutanyoe, keuneuk tajak éh peugah teungku bèk lé neuéh meukarat that nyoe. Neupeugah nyoe lé siat. Watèe ka lheueh tapeugah ka salah geutanyoe. Jak mita huköm nyang paih ngon beun geutanyoe hana teungku. Nyan keuh nyan Iblih mita huköm. Iblih na jimita huköm. Na kupeugah kaba ureueng droeneuh. Watèe Iblih, oh ma kabeh. Ka keuh tasambong beuliau keu treuk insya Allah. Ha, nyoe untuk malam nyoe tapada yub nyoe. Berarti nyang peureulèe tacok keusimpulan ilèe malam nyoe. Bacut, annal ibadata samaratul ilmi. Ibadah itu akan berhasil kita lakukan kalau seandainya ilmu yang kita dapatkan adalah ilmu yang bermanfaat. Meunyoe ilmu nyang tanyoe mita uroe malam hana jipeutoe geutanyoe untuk meutamah na ibadat, berarti ilmu nyang na bak geutanyoe nyan ilmu nyang kurang manfaatnya. Ilmu hana rugoe, keu geutanyoe hana manfaat. Tanda ilmu nyang bermanfaat, lheueh tateupeue, ék taibadat lagèe kheun ilmu. Semoga Allah neubri hidayah dan maunah kepada geutanyoe banmandum. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Nyoe lôn lakèe izin bak ureueng droeneuh. Kadang nyoe pih lakèe izin. Hana lôn peungon ureueng droeneuh, na pengajian kamoe treuk. Karena insya Allah Taala lheueh selesai pengajian nyan, kamoe payah balek ini karena singoh beungoh na pengajian nyang nyoe dayah di Lampôh. Berarti nyoe hana lôn meuisyarat dengan ureueng droeneuh, meu'ah beurayeuk, dan hana lôn peungon. Tetapi karena dengan tapeujroh watèe, ureueng nyoe pih ka geupreh. Insya Allah bak watèe-watèe nyang laén, tamusyawarah kembali, meunyoe na inoe, taseumayang inoe, tasambong lom, ataupun meunyoe teukeudi hana, insya Allah na watèe nyang laén. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah, di mana ada kekurangan dan kesilapan, kadang na salah bak lôn peugah, hana paih bak lôn peugah, hana beutôi bak lôn peugah, nyoe beurayeuk meu'ah, karena tanyoe manusia kadang na silap, na salah, na cit dayah bak gurèe-gurèe nyang hadir. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.